Hello, sopite ho. Ga seilou ding kati jongle, neokhat Jiribam lang chungchang hi kahin update nom in na. Hapta masa ana viral, Tatbung khosunga Meitei hon lai ana hou u. Khangthah tamtah in ana pohnat diu katahsan in. Hiche hi isei le sao tah hi ding ahin, tunla achom lama kahin sei ding ahi, akihou chet dan. Hiche viral video ina mu jou uva chu, Tatbung khosunga thilsoh chu. Ajing jing ahin, VA lang, haosa langa pat, Meitei ho langa pat kouna aum in na. Hitabanga kalai hou nau, nei pehset peh u. Eng enga nei bol u tia hi, ulta ulta hi, esan te hin na sei kit na hin. Hia chu, haosa upa ho akihou uvin, aga kalsong uvin. Ti sei da ham, thu hi asang thei a um ahin na, Jiribam lang khu, eimi ho mong mong hin, power kinei lou. Tha kinei jou nailou ahin na. Adeh a Tatbung chu Tamenglong district hijongle, Jiribam toh boundary tabang ahitan na. Esan te khu alungthim u chu akipha jou pon, chule mi langin jong akipha jou pon, Jiribam lang khun. Hiti chun, khosung Women Society ho hen lang, haosapu hen lang, asemang ho hijongle, ache khom uvin tin Kuki Inpi lang hon ajao uvin. Akihou dan chu kahet dan ahin, Meitei ho hin, hiche ninga chu court kai complaint sep lut bang jeng u na, sepai jalamkai hon ajao uvin, tengle Jiribam sunga Meitei alen alal jong ajao uvin. Eimi langa chu kahet khel lou le, mi atam be pon aga che ho chu. Thu kamu dan a chun, Meitei ho chun, Tatbung khosunga bong alhai luna kaga hol got jongleu, eijah dau ahi tia, hei, ipi ipi ham a hi complaint abol khum jeng u na. Lungnat um a um jeng hi. Thu kajah dan chu. Hina chung chun a, hiche, alai hou nau, kong tonga akoi u mot hong chu. Eimi ho mi khat mi ni chun engset mana chu apeh mang peh toh ane jong um ahin na, hiche hong chu ina mu diu hin hijongle, kipa um in lungnat jeh a bol ahin na, bol thei sun tia. Iga vet le vang chu amel se pon na, eimi ho khun ta thai mang tho tabang ahin, alai hou nau chu. Jongle hiche ho gollhang thum ho jong video viral sah pa jong akou uvin na. Iti sei da ham isei le melsen, nop vang chu um behseh pon hijongle, video hin viral sah pa jong akou uvin. Ingaito le vang lungnat chu um mama jeng in na. Video hin viral sah pa jong khu eiho dinga kipa um tah ahi vanga chu Meitei ho khun ama akei ahi na. Alou thei lou ahin na. Hiche ho themthem jeh a khu kampau ngeilou khat anin aga sei khum mot na pa ho loi khum. Nahin puisu ding ahi tia hi thu ape kit u ahin na. Haosapu alung alen mama jeng in ama hin kitona ding ahi pou le tia hi. Esan te toh kimuto a ache nikho uva jan hi dunga chu. Hiche gollhang chapang mi thum hong khu apuisu ahin na. Hitichun ahung kihou uvin amaho hi Meitei hon ngaidam athumsah uvin na. Eimi ho chun haosapu loi chun ngaidam athumsah uvin kitona ding adei jeh uva chu. O, ase langa kasei ahi pon. Ajeh chu Jiribam khu ga ngaito leu chun ahung mu kha hon nahet diu ahin na. Eimi mong mong hi alen le long kim lou, ana MDC khat kana nei jeh u ahin na, amang chu numei ahin, kanu te ahin na, Henhot Lhingkhum. Jongle tu chung chu MDC, MLA thu ache tapon na. Kuki ihi jeh uva chu min einoise u ahitan. Isopi teu, Tatbung te ho ga gel leu chun, na oimo mama diu katahsan in mipi hon. Ahivanga kineosah chu abol lou laise uva chu gal soh thei, thina chan lhung thei ahi jeh a khu na. Henge gal ahi nai, akhoh poi kap tau ngem, kahung len soh thei, adu da itiu chu. Hiche hong chu ilungnat jeh uva isei ahi kahei na. Jiribam a chu Peace Loving Committee kiti le tabang khat anei u ahin amaho hin. Hiche Meitei lang hon jong Kuki lang atoh kha thei lou diu, Kuki lang hon jong Meitei lang atoh kha thei lou diu tina tabang ahin na. Pohnat chu um mama jeng in kap nom lheh jongleu, dan in aphal lou jeh a chu. Imacha alang alanga kikap tona um thei lou ahin. Chule akah lah khu sepai hon hoi diuva aven ahin. Tua chu ahung kihou hou le chamna tabang chu ahin semdoh kit tauvin na. Jiribam lang nikhat ni tua kasei pen meeting ahin. Eimi ho jong chun haosapu jong hin adingdoh in asei in na. Iti nam khat khu le lai hung hou got kit dan hi Meitei ho hin um dan hi Tatbung gamsung mama khu na. Haosapun asei thupi pen chu ka gamsunga lai nahung hou chu langkhat a khoh kasa poi. Hijongle kalai hou houna chan u kagam ahi tia nahin sei diu pau hi keiho kanop lou diu ahi. Hitia chu thu le la nahin sei lou vang keiho kakipat diu ahi tia haosapu hin hangsan tah a Meitei ho lah a chu akhut avai a asei jeng ahin na. Lai ahou u chu akhoh poi na, leiset a thilha sanga cheng cheh ahin Pathen umna jouse a. Hia chu haosapun aseipeh chu ipi ham tile Meitei ho koma chu. Lai hung hou un akhoh poi, amavang nalai hou hou nau chu kagam u ahi tia hi. Nang, nasei khah u le vang chu keiho kakipat lei diu ahi tia hi. hung kihou lha u ahin na. Chule Women Society langa koi koi ham in jong kam khat kam ni kiton ding thu asei in na. Ahinla, eimi ho chu apaosah man be pouvin, amaho gam ahi jeh a chu na. Tatbung chun het diu khat chu Tamenglong ahitan. Phaitol chu Tamenglong kho last ahitan. Tamenglong district a dinga. Aning a kah kho Jiribam district in ahop ahitan na. Hia chu, eimi ho jong chun, ipi hila kiton ding ahi pou le cheu hite tia, anop lou sasa uva cheu ahi o, ka nam mite ho. Hia chun, ana ha dem be pou hitin na. Khosunga gal hung pen ding chu, adeilou ahipoi theng pen a na, eiho, ithoh nau, genthei nau, ithi nau, apon ama ma uve Jiribam lang hon jong. Ahivanga agam dinmun jeh a chu gal hi kipan thei lou, peace jong hilou ahi. Ahivanga alang alanga kikap lou ding tia kihou pau kho na. Eimi ho a dong damna khat hi deham tia accept abol u ahin. Ahivanga khosung vengsung thinglhang china Tatbung Phaitol area la jouse jong kho. Thingphung tina heicha kikoi gam ahitai ti chu ihet cheh diu na. Ka kipah e. Jiribam lhang mi khat hina jal a update kahin bol ahin, ka thusei hi kasei khel mal nei ngaidam uvin lang. Ka kipah e.